Ndi mu rukamagire rero bane ba. Yego. Yego. Soma. Mbega shaka kutakara. Mbega soma. Ega. Simbiza uduga hejuru. Rushishikare bihasha. Nabwo ruraryoshye. Simbe mwikorera imitsinda, simbe mubibagarira. Mutikwa. Aho. Banze muruhuke, banze muruhuke. Aha rero ijambo ngo kubabarira niri. Mwebwe rero mwabahungu banje. Mukuru gutura amatwi, murategera. Yego, turakumva. Kuvuga ijambo ngomba kuvuga mushire ku mutima. Niri e. Wewe urabona uri mukuru. Niwumva? Wewe urabona uri muto y'uyu? Yego cyane. Nimuhana amahoro. Yego. Mukomezanye, kumiza gutonye ndababarire. Ndababarire ubu n'umuheta rero. Niko twahora mu. Kuva uno munsi je ijambo ngomba kubatekerera ngiyi ndababarire ukuri ntagire umuntu azobaca ngo abateranye. Yego dawe. Mufatana akaramata gutya nyene. Niwumva? Uzogira ikimugoye ahanuza uwundi. Uwundi abonye ikimuriganiye ahanuza uwundi. Ndazi ubwatsi nibwo buteranya abantu basha. Oya none ko watugaburiye dawe. Niwumva? Urabumva. Uzorenga ibyo nababariye. Uzorenga ibyo nababariye. Uzorenga ibyo nababariye. Azokabona. Niwumva? N'umuzimu wanje uzobasanga imbere y'iziko. Mufatana akaramata mugwane mu nda muhanuzanye murye kamwe musangira akabisi n'agahiye tugire amahoro. Nasagarare. Yego soma rero soma. Aho rero. Kiriza. Niwumva. Kiriza ndabaheza. Ijambo ry'ukuri. Urabumva mu kurwanya? Ndavyumva none erega ariko ubu ariko araturaga. Ariko gantuza. Ubwo nukuri urakenyeye nshire ku mwana umwe nukuri. Ntibona ko biteye isoni. None ugomba ngire gute? Oya. Umfashe amafaranga nayubutse. None ibintu nogufashamwo nibiki? Canagira uri umurundi. Ndi umurundi nawe urabizi ko ndi umurundi, none uri umurundi kazi. Jewe naragenda baza. Hari umuntu yambaye ko hari umupfumu yobinshobora. Je nashaka ndagusabe umpe amahera 10,000. Ndagushorera ibiki? Bampa hagati ndabikona gukurikiza uwundi mwana. Imyaka 10 ntubona ko iriko irashika. Ubwo ntubona ko akarakamara amaza. Oya nawe. Yereka bategezwa kuba barandotse. Nyamupfumu ni imana yawe. Oya natari imana. Mugabo usanga arampaye agati bigashoboka. None ubu urihebura wewe, erega uracari muto. None ugomba niyita ntavyara kandi naripimye nkabona neza ko nshoboye kuvyara. Ehe rindira, imana niyo mushobora byose. Kandi yaguhaye n'urya wa mbere. Erega n'urya umwe. Oya nukuri je ivyo bintu ntavyo ndiko ndemera. None ubu ndafise n'urya umwe we ntabayeho. Oyaye. Nawe ibaza igituma noronka umwana umwe kandi ngaca ncira ku mwana umwe. Izera imana nk'ubu unye birashobora kushika ugasanga uravyaye n'abandi. Kandi ukurikije ujyanye amaze imyaka ingahe? Utanzambiye. Umupfumu si imana kandi siyo mana yawe. Izera imana nukuri. Je nanje je ndakuremesheje. Ibi bintu ndiko ndakubwira. Kandi si ubwa mbere ndabikubarira. Yego ndabizi. Jewe ndanse yuko uza kungira ingumba ntari ingumba. Ukaba udashaka kumpa amahera je ngo nisambire. Erega izi ni ingorane iwanje si ingorane iwawe. Je simfise amahera yo kuza guta ku bapfumu. Nanje nizera imana nk'iyo nawe wizeye. Hirya y'ejo hamwe vyoshika imana ikagahamagara tuzosigara tumeze gute? Izoguha uwundi. Ekaye. Je ntavyo ndiko ndakwemerera. Genda wiyumvire. Nukuri. Ni wewe nukuri kose byose ni unyishe ingorane zose ni uzinteye. Genda wiyumvire uzobumba mubano. Umvira ndakubwira mubano kandi udakunda ko tuyaga ngo tuvuga. Ndeka ndakubarire rero. Ico niko ndakubwira ucumve kandi unyumve. Nari nabengira ngo sifunge igitambara. Ntegerezwa gupfunga ndabibona. Nzigo. Ivyo nivyo kirimo. Aha. Tugende. Urabona ko twacerewe. Ha? Ahantu hanyu umengo sinigeze nkaraba. Uraraba cyo turafatanya. Ya, mukama wanje. Uragenda ndaguhamba. Uko niko hameze. Tugende none. Oya buragenda ndaguhamba. Sindagira kupfa. Nijane. Nijane. Ko ntaco none ubundi ho kadatubana twogendera hamwe. Ha? Yego. Ubona twogendera hamwe buriya. Wenda abona kumengo usa n'umuntu atarigera yitegura. Urindire kunkerereza wenda bibona. Ubona ko rero ngiheza kwiyoga, mugabo ubu ngiye kuhambara na jewe mpapfanze. Oya mugabo ntitujana, buragenda. Urampambya ntaco. Ntagipfa. Iyo mbari uti uramfatira intebeho. Mbega babanje ubona twogendera hamwe n'abambaye ivyuma be muragenda ndasi ndaba ndaza jewe nyabushamba aramukama ha yego nge nambare naje dushambara kwanje. Ama mwene wacu. Yego muta. Urabona ko twaguze ikinga, rirya kinga rizodufasha turose imodoka. Erega mutama, bajyana hajyanye usanga bigoye. Yego. None nk'ubu ko twize Imana tukakagwako, ubibona gute? Fungura mwana wa mama. Oya, by'ukuri ndababwire ujya mugambi mugize niwo nukuri. Ahubwo mbere urazi ko ibintu bigora, mbwa tuze twifatafate turabinda. Naje nzira y'umunyu, none umega ntawe uriyo urakwiye mu Umunyu urakwiye, nyuma mushaka umwe inka zirya. Naje simagana zeru nyinshi. Ubwo burya Jewe waje turiko turasana shaka kugira ningoga na ningoga ningoga ntihagire je nigira cyasigara ryawe. Ariko sindabuba ama muratsinda mundire. Oya mugabo. Mugabo gawe arakubabaye kuko mama wanje arakubona. Urabaye so yebupere. Atari jewe avuga ati jya canke ureke. Ko rya biniga uwo munsi mbega vyagenze gute? Mwe muragenda iyo kukabari ntimutuzanira na rimwe. Ahubwo Ah, umuntu n'abashongo. Nibyo navyumva. Nza ico gitoki. Zana turye n'ivyo nawe. Abo baga mutangiriye gwanje nanje. Raturye. Mwabonye ca gitoki wamyonde? Ahubwo ndakibonye. Mbe buri igitoki n'amateke bitaniye? Navyo mu kuryoha nawe wari wagerageje kubikaranga. Eh. Ubwo ico ndagukundira Ukaranga neza basi. Nkacu uryoherwa ngo karanga neza, reka wenda ko n'akarefura. Ya. N'akazi kiwe. Urabarirwa abagabo. None andefu yari karabirya. Indya zawe ngiyi. Banza ukabe mukuru wanje reka. Ubwo ziracariyo. Amazi mukarabe. Reka tanga urukarabe, muranuba ngo tukarabiye rimwe. Ngo mwopfira rimwe kama ijwi hakaraba umwe hakaraba umwe. Ari byo hoho tuba twarahonye. Tuba twarahonye. Ingere rero ngo natanga kunyishigikira. None simpazi. Nataka kunyishimikiza gatoya. Oya. Aha rero jewe ndagiye. Urazi imbuto nasize ku ntuzenya ku kivi. Iriko iruma n'ukuri ngo mbone. Wibuke rya humbi. Ivy'ihumbi ivyo biragusha no uraza kuyimenya. Reka ndafise akandi kazi nanje. N'akazi kawe ubuzi bwawe bwo ndabuzi. Mukore kamwe kari buzo gasubira hamwe. Aho rero. Bajyana nukuri jewe ndumva ko bari sawa, ubu ngomba nje ku gikorwa kimwe nariko asha hanyuma ngora turaza kubonana. Yego. Yego. Nari mfise akayabagura bene narishonje. Utazi jewe. Murabonanira ku kabare birakunda nta bipfa. Ewe urazi jewe ibintu nza kubihaha nza kubihaga n'ukuri. Ibiki? Ibintu vyo gusangirira hamwe. Ubu kuntu je niremeka isoro zuzuye inya nkazana ngaha, ariko wabonye zirya nya yazanye ukuntu zanganaga ntuzi. Erega nizo bafise. Naho tuba tubafise boteka n'imburi buri mu nkono ntihari bijya. Nabyo guteka mu nkono ukavyarura. None umunsi we wagize bikeyi ntuzobizana? Yego nzobizana, mugabo hari n'umunsi n'umwe n'urabona yigera azana ibirenga bijya. Erega kujya no kutudadika hajya ariko aravyanka no kutabibona. Kandi rero ndakubwije ukuri nukuri navyemera ntabihevye. Ubu rero ari wewe hinge. Yego none ngirente. None ntiduhaze. None ntimuhaze ibigwanje ndazanye. Bisa je ndakubwije ukuri nzo uyegeye guhindura. Sinshobora kwemera kuguma nza ndateka nterura abandi nabo bateka ubusa ngo ntibaruza kigereye. Je ndakubwiye gutyo. Nangwa nawe niwaronka bike uzobizana tuzofungura ivyo. Ewe. Nari igikuru si uko turya tugahaga, uca uraba ibyo batetse. Najye sinziga nirira. We Made, Made. Esa. Ntinari nje kurahura agacanwa. Ni ukuri kwa Mungu hakagira n'isase mbere kuwuraba ubunyene nagomba ngo nidomekere agatabi, nsanze wazimye. Ese ukuntu nahora nitwararika kuwuvumbika. We mukama, ndahombye, muga ntacyo ntangenda kurahura kwa konsiliya hirya. Nego hari sha yari yamya cane. Negome. Nivyo. Mbega nanje gasha siriko ndajumajuma ngaha, mvuye kuraba urwo rutoki rwari ku metero ya kawa, sanze barugize umunahe ya mateke nayo yo mu kabande. Vyamenga jewe bariko barantuza n'ukuri, yose bararandaguye batwarana n'ibigoma. Aha jewe. Mbe niwe wenyene sivyo? Nagomba ndakubwira ntiwohe ibiharage, nimbona warabiranduye n'ugweze. Jewe nagiye mu gitondo kuraba, nsanga hari impene hasigaye ikiziriko. Yu, nanze kwiyahura sha. Jewe aha ndiko ndambara zikoroka. Mbega ibi vyovyo sitwo nahumvye babiranduye byose bahejeje. Niko basima bubasaze gawamu. Oya, jewe umenga umuntu nabiciye n'ukuri. Si we wenyene nukuri, abantu bose baguma bihindura umukama, ahubwo n'akamaramaza twekwiye kuza turaza kurarira, nta kundi. Ne nka jewe nobishobora gasha, jewe norinda igikonyozi co mu gahinga c'ijoro. Oya, ivyo Canke nomubonaho nka jewe nomufata gasha. Womufata hehe nyene utabwiye nk'abagabo bafise inguvu bakaza kubararira? Nobarira nde? Oya, ndagiye kurahura nandi ivyo basuma ntawe wovyishinga, ahubwo n'akamaramaza. Oya, jeho najongorotse. Yego. Yewe, umengo dusekura amabuye. Muga nawe utera mw'isekuro, oya, uteba mw'isekuro nije nteba ngaho rero esa. Mukama, urabona ingene usekuye gantuze. Ubwo ndagu Nko ndabihevye, ariko gabane none nico kandi kabaya kigeze kuvuga ngo wasekuye udashaka. Oya, nukuri egera uzumfashe gusekura urabe ingene Umbe, jewe ndagu sinshobora. Nasi ngaha raba. Ndaguhushije. Ndahira. Ubwo nukuri urashobora kwibaza ko jewe naye naguhamagariye kugusekura. Ntabwo kubaza ko ntababaye rero. Mbabarira basi. Wabishatse, vugisha ukuri. Jewe. Oya, ubu ndahevye. Je ndagusabye ntimbabarira, naye nagusabye ngo umfashe. Ndondera mukama. Iyo ndambi yawe na wewe ubuganzigo nimbi, urameja ko jewe naye naguhamagariye kugusekura. Ndavyanse rero, urumva ndabibonye. Jewe ndakubwije ukuri, nanjye nzanye ngisubira gutwara hariya nibajye rwabo, nanjye nzojya rwanje. Kubera iki? Ariko umutima mubi, uwo mutima mubi je ndagusavye ko wowikuramo. Jewe mu kutawikuramwo nguku, jewe iminsi yose ntama nabiravye. Jewe iyo ntetse, kandi wama wabibonye, ndarura amasorori nkuzuza no hejuru, jewe nkajana ku buryo tugiye kurya turi benshi. Mugabo nawe agaca agenda agahitana na bimwe n'umwana atojya ngo ahage, agaca azana. None jeho ivyo vyiwanje biziriki? Nawe nabiteke ntabifise, none wewe. Iyo ninda ndende canke ni iki? Ninda ndende nyene, nibajye kwabo nzojya kwabo. Jewe ivyo ndavyase rero. Noneho rero kandi ubisubiriye jewe sindabizi. Noneho vyangoye, sindahisha. Indya ni indya. Mugabo ndakubwije ukuri, naho ntarahisha, jewe ico kintu nzoteba ndakivanemwo rwose hamwe jewe bitagisubiza. Kandi noneho n'ubu jewe nombaze ntavyo njana, noneho bazoba baryamye, bazoba bahejeje ivy'iwabo. Kubishima kwiki? Hari ivyo ubuze urya, nabo nyene ntavyo babuze. Uzojya kwawe, nabo barye kwabo. Mbisa urabuze ico wishimako. Hanyuma yaramwaranje Keredina, nukuri kwa Mungu ntungirire umwikomo mwananje ngo ntatwo ndaguhaye, wasanze hatagira namba. Nejo ntuzuhaye kuza kumpa bwakeye, umvomera utuzi kwa kundi nyene, uravyumva? Kandi ntariyibagira, uze kumpera bwakeye nyoko wawe na so wawe. Egome. Uraca umubarira aho genda guherekeze, uca umubarira utwazomurungikira vya bindi hoshi. Ndagutumye kunyononera iyo myumbati. Nindagutumye. Eh? Nindagutumye wari urutwe. Fata isafuriya yawe urakarushwa. Uza kunyononera imyumbati umwana nyoka bwa kanyaruka. Fata isafuriya yawe ntazakuvuga ngo ni jewe nayigutesheje. Uravyumva? Fata isafuriya yawe. Shaka ute n'akazi kawe. Uragaruka witora utumva utabona. Urabona akanyaro kamwe na nyoko ndakenda ko biza kunyononera umurima. Ndagutimuye, ndagutimuye. Mbe Claude, ndibikiga mwana. Inzigo yamenesheje. Uti yakumenesheje gute gaga mwana? Nakumbati nshira mu mazi acara yamenesha. Kama w'ikigongo. Jewe inzigo yarangejanye mbaga imwe. Jewe nzomugira gute? Mukama w'ikigongo. Sinakwemera. Icara aha mwana. Tora ikawa. Jewe igihe turihurira. Ico ko andondera ko aratinda arakimbarira n'ukuri kwa Mungu. Erega mbega ntuze hewe bijya bintu yajaje kungirira n'ibiki nibiki dupfuka tuyarara twese Kira Mariya mawe mukama. Nibiki Mana nzima dusenga. Ariko umenesha inkono kamukama none jewe Nopfuma ndemera. Bikira Mariya mawe. Jewe wibaza nukuri kwera ndakwica Nyica. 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 Abagore nta soni. Nyica. Nta soni mwa bagore. Nyica. Nta soni. Cyane washaka jewe. Nta soni. Nta soni mwebwe Urabonye? ntimwisonera. Umushinga nawe raba. Jewe yafashe umwana wanje amumeresha amazi n'ubu nabuze amazi ntekesha kubera uwo mukecuru w'umukecuru Mukabibwira abagabo banyu rero mwebwe mukareka kunesha. Umve mushinga nukuvuga rero nemere ndamuhebere rero Umwana wiwe. tuyarara twese Namusize mu murima wanje. Muhiri wawe. Ubu rero Aravunagura imyumbati. Nawe mu nzu. Na ntugikwe Muhiri wawe. uraje kuvoma mvome iki ni icangirizi reka reka Wamusanze ngaha. Wasanze muhira. Uri musazi wewe. Ahubwo ni wowe uri umusazi. Murateye Njyana isoni. amazi n'ukuri kandi navoma. Kazibe. Hanyuma. Muhira hariya. Yo hewe urindira gatoya. Uzongira iki? Rorera. Uri umusazishe. Urabona ko twaguze ikinga, rirya kinga rizodufasha, rizodufashiriza umuryango. Hajya turosa imodoka. Erega mutama bajyana hajyanye usanga bigoye. Yego. None nk'ubu ko twize Imana tukakagwako ubibona gute? Fungura mwana wa mama. By'ukuri ndababwire ujya mugambi mugize niwo nukuri. Yego. None ko data yasize. Yego. Ahubwo mbere urazi ko ibintu bigora ngatuze twifatafate ntihagire uwuzoducamwo. Nta ngorane. Ninde wari uzi ko wewe umpa? Erega naje ndafise amahera nga ariko gamwene wacu bajyana ubwo wogenda ataco ndakubwiye naje. Nta ngorane. Bajyana amahoro. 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 Mura. Amakuru. Amahoro. Urayinyweye. Ahubwo tumurabe erega nawe ni neza. Ni buke buke. Akira akira urabe ko. Basha mbe reka nsome mugabo. Ndakurabire je. Aha twari duteramiye hano na muri umunanje. Erega nivyo. Birakenewe kandi. Mbe murazi naho muri ngaho. Naho muri ngaho. Abagore banyu baramaranye. Abagore bacu basha baramaranye. Reka ndagukurira inkofe. Basha baramaranye kandi mutagiye musanga kamwe. Aho wewe ubwo so ukuri. Ubwo so gusega inzoga. Jewe izi ndaziha. Hewe bigenze gute? None abo bantu twe tutaragwana bobo nibo badutahugwana n'inkoko ntizikigwana. Noneho vyashitse rero. N'inka z'ubu ntizigisekana. Noneho vyashitse. Ubwo we soma soma ahubwo wigiye. Yego. Ibyo mugabo bajyana ari bamwe bajyana ari bamwe aranwengeje n'ukuri kwima. None ivyo birashoboka. Ntimumbaza. Ivyo ni ivyo simvyemeye ko vyo bari ivyo ko. Reka gira ningoga mwana wanje urabona burije. Wewe ntubona ko uwo munsi turara tubiraririye. Nikabara karondero. Ngo nibiki basi ibintu bihere. Ego nukuri. Oya. Jewe nahanye umwana kuko yagize ikosa. None mbwira icatumye wari ufise uruhusha rwo kumuhana? Yagize ikosa n'uwiwanje, nategerezwa kumuhana. Wabyaye? Uwo mwana wawe asa na gwanje. Wabyaye? None reka nawe ntamubyaye, niwe wamwibyariye. Ico rero ndakikwankiye. None yaciwe umpanira Agize ikosa, umwana. nze ndeke. Ndafise uburyo bw'iwanje bjewe bwo kumuhana. Basi mbarira rero, none wihoye ko wankubitiye umwana? Wihoye? Nihoye. Wamuhoye iki? Inde nsaga ariko arantakangira ibiharage. Wamuhoye iki? Ndamureka agende. Ibiharage ariko arahonyanga umwana, ntuzi ko ari umwana? Nivyo wamuhoye, uca ufata inkoni urakubita. Iwawe rero wabatumye ngo None? Burya mbura abana ngo mwabana banje ko muraza muramuhonyangira ivyo biharage, ntaco azovuga Oya, ngo ko nta ndakubaza. bana agira, nanje bamponyangira ibiharage. Umwana wawe namufashe ariko aravunagura imyumbati, avuna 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 avuna. None umwana wanje ari ibiharage ariko ararandura. Burya irara nikindi yari Kwari ukwihora bivugisha ukuri. Ivyo ni biki? Kwari ukwihora bivugisha Oya, niko ndababaza, ivyo ni biki? Ndabyumva. Mubano. Nguyu nawe nababarire. Umvira. Nibiki vyo muri Muriko Ndabivuga, mupfiki? ndabitinyirike, umvira. Ubivuge mugaje ntari Kuri ngaha. ako karimi ngaha. Yahitanye umwana wanje, aravunagura, arakubita. Urase, N'ubu ndakubwiye. Ngo namuvunaguye jewe sinje umuvyeyi. Iwanje rero urumva ngo mu ariko bavyeyi sindimwo arihora rero. Ngo ejo nahanye umwana wiwe kandi nsanze ariko avunagura imyumbati. None umwana wanje ari Ivyo nivyo bigushavuze bitumye uza gutaka? Ahubwo ndatomboye. Genda uraba umwana ukuntu ameze mu gikari. Ameza. Mubano. Ameze ate? Ntuzi uko wamugize? Mubano wanje. Babwire. We mubano. Umwe wese muhira, uwundi muhira. Subira inyuma. Nakubwira nakubesha. Banza batubwire. Winjira mu bintu Munkize, utazi. munkize n'ukuri. Subira inyuma. Banza urindire batubwire ivyo ari vyo, nibiki none? Jewe nivyo mvuga. Wafise ivyo avuga navuge. Nakubwire nawe. Urabaza gwawe, uyu nawe ndamubaza. Baza batubwire ivyo ari vyo. Ndakuraba nyene, ndakuraba Ubu nyene. nyene Ngira. hariya. Ndakuraba nyene. Umusanzi wanje. Ogi ako gasema. Umusanzi wanje. Ako gasema kanyu. Twafatanye wewe. Yewe. Uzi twafatanye. Naco Mwene uzongera. wacu, mwene wacu. Bisa. Bayi, Ako gasema bayi. kanyu. Ari icyo Tuzokabona. Wowe ukiza uzokinyereka. Hogi rero genda Bisa. mu nzu. Oya ndamuhakaniye. Natwe mwebwe Murabona uwo rwamo mutera? Jack, genda kwiryamira. Wewe nta ufise. Mba uje ngaho uterame. Genda wiryamire. Birasi wigire kwiryamira. Genda urabundi mwana warasinziriye nawe nyine. Uno munsi yarusha, arakunda no gutera inkuru none. Ndiyo. Eh. Harushe kiriwe karakora. Hewe. Sinakubariye. Sinakubwiye ko wishinga mwene nyoko bwa bundi ari abandi bantu bantuzi. Wewe wabibonye gute? Nabibonye gute? Erega abantu baravuga. Ni ukuri kwa mungehe. Ngaho wa mugore cyane ngo ririwe rirahinda. Mukama w'ikigongo. Igitega kivugira kandi noneho jewe. Iwanje bamaze kumbwira ko ntuze yafise ishano. N'igitega bagifise, n'igihaga bagifise, byose abafise kuko n'ishano ririca, sinakomera ko afise ishano gusa. None wumva yabikuye iwabo canke n'ivyo yagiye gusaba ahandi? Nibyo yagiye gucisha. Aza kutumara umugore araho. Mve. Ni ukuri jewe umuntu abimbwiye, je kandi navyemeye kuko ndazi ko atahora abesha. Ntiyahora abesha. Ni ukuri atari ivyo kandi. Hewe. Nawe ugenda wasanga ikinyago n'abandi bantu muri kumwe. Hewe. Mbese n'akazi kawe. Reka ko wabimenye tuze tumwitange. Tumwitange? Yego, umuntu azomwitanga yikingire. Yego. None wumva umuntu yogera gute? Dohe tuza kurondera imiti yo kwirogoza. Tuza turirogoza, turoze twirogoza. None sivyo ndakubwiye? Yego. Azoza arakora asanga yakoze ubusa. Yakoze ibyo byo ndabyumva n'ukuri. Yego, Ugasinzira mfandoze jewe. Umugore araho. Uko niko biri. Yemwe. Uko niko biri. Uko we ntubirabira hajya kuri rya ngaburo honyene. Erega burya reka aratwanka ntitubibone. Nawe ukagwa mu mpambira. Gira nigire kuryama kuri emwe ivyo ndabiko bari bavyumvise. Ntiwagenda wasamitse amanwa. Baga batagutamitse. Sinigiye. Ndahora bagira ngo kuryama. Ivyo umuntu yambwiye nivyo karabaye noneho. Ebasha hamwe atanu umwe uzosubira kuboneka. Ndabihakanye Bajya basubira kumponyorera ngaha. Ndabihakanye gose jewe mukama. Hamwe badasubira kuhonyora aha nibace irembo iwabo. Bashake bace mu nzu. Bose nobetse. Bose nobetse. Na uzosubira guca ngaha nze ndaba uwo ari we. Oya, aha turabirahetse. None nawe azohubahuka ukaharenge kabona ahazibiye guca. Noba ntashavuye. Ni hamwe atagaruka akibaza ivyari vy'akabibura. Basha. Iyo waboshe wabuze ko ari Ndore uwundi mugozi mbohe ngaha. Uraboneka nyene nta kiruta. Ha. Zibiri nawe no niyasanga haziriye akahaca akazaba ari umusazi. Urumva tujye twigira. We nyene nawe izomutera isoni. Niyashaka arazibira iwe ntaho nkeneye kuja. Niyashaka azokubaza wobaye kugenda yibuza. Ambaza amaze biki. Mukama mbaye. We bajyana Sabwe. Iyo namaki. Nameza. Mbesha kuje muri iyi mvura uje gukora iki? Oya je birantangaje. Bijya bintu wagize nibike. Ibi bijya urashobora kuzibira inzira ducamo. Inzira iduhuza. Mwene umugore wawe narabarahiye kandi ndarabahinyuye. Ndarahiye n'ukuri ko ata muntu azosubira kungira mu kigo. Ubwo burozi bwanyu mwitwaza ngo je muzonyica. Uburozi muze mubure aho mubihera. Uburozi bumeze gute? Urazi kwama mwandoze wambwawe usigaye uhendwa n'umugore mukaza. Jewe nije ndiyimbwa jewe. Uri kunyagiriza uburozi jewe. Umve nta n'umwe afise iwe. Genda uca inzira hajya iwawe. Genda uca iwawe. None mbega nzigo wewe ninde kagucisha? Narirya kinga dusangiye. Ikingiriye. Mpaka hewe ikinga urizana tugurishe turigabure. Ikingiriye. Rirya tuba dusangiye. Ha uri kurihenda. Jewe nihenda. Mwaze hasi. Rirya nta kintu na kimwe urizeye. Sanga waje uje sanga waje je kuntatira. Ubwo ntibaguhenze. Ntibambenze. None ko baguye ngo musanze muhira kunsindira. Rirya kinga nta n'icuma na kimwe urizeyeko. Urazi ukuntu wagisha ukaryonona ivyuma vyose bijya bishasha kuva ku cambere gushika ku canyuma nije nagikoreshereje. Hajya ntukorako. Niwe wagikoresheje. Hajya ntukorako ndakubwiye. Reka kuntumutokisha. Sinakubariye inziko yabo kwidahera. Jewe uyu. Bene uriko nije uriko urasunuragana. Oya ndasavye. Nukuri reka nukuri. Hewe. Unigera ku muntu mu maso kantu. Nubone icamuzanye. Unigera umuntu mu maso. Nubone icamuzanye. Mwebwe basha reka. Nzigo, wanzigo. Sigaho imbwa. Ntabara. Sigaho. Reka nimureke. Yamugerageje mu burozi none. Nukuri ndagusabye ntusasone. Nibiki. Yaje kungaragurira ngaha. Ngezaho rero. Yamugerageje mu burozi. None akoresheje ingufu. Hewe. Yaje kungaragurira ngaha. Mubona. Mubona hari ico mupfa. Mugomba kuvyimarira mwebwe. Uya mugesera ngo oya ntimusubire. Nimubigeza aho yigeza. Mbere hogi nukuri kwimara hogi tu. Hogi da. Hewe. Usanga hari ikiba babaje. Banzu ndindire. Oya ntusubira ntimusubira. Ja mu nzu ntuzereka kwisi. Oya. Mbega ntuze. Hewe. Usanga hari ikiba babaje. Muzoheza mu bitura abagabo. Yamugerageje mu burozi yarananiwe. None oya nukuri hogi. Yutahabona abantu sha nakwereka. Hewe. Hogi. Ndi ngahasha. Ndakubarira nawe. Ngaha ntuzohankura. Jewe meze nabi. None ubibonye. Ntubibonye ubu naho. Nje gusaba umuti. Urabona mwene wacu arangoye. Ubu nkashaka yuko umpa agati k'umushuhuro n'umugore ndabashuhure baze bapfe birukanka nk'umuyaga. Ibyo byonyene. None urafise amahera? Amahera ndayafise. Undabire nyakubahwa uko wongirira jewe n'ukuri ndabe yuko nobikiza. Oh, ibyo ndabishoboye. Ibyo mbere n'ingorane ntoyi. Eka nanjye nabituye ko ndabaze uko bandanye mwe. Ubu muturawubona. Yego. Ubu bawita impembe. Aha rero uzoca usekura, usekurane n'uyu. Yego me. Urabubona? Uze usekurire ku nkombe y'uruzi, uce wiriga uwanikiyeho, hanyuma uca ugenda ku mugoroba kuwanura, uca ufata icyo wawanikiyeko n'icyo wawusekuje, uca ubita mu ruzi, azoca atembanwa n'uruzi. Ehe. Hanyuma uyu niwe nashakaye. Hariho n'ubundi. Yemwe. Nkaje ushitsi wanje ntangorane. Agahumire kari aho yangoreye. Ureze ushika ngaho iwanje nta na kimwe. Hama ubu nawe urabubona, ubu uzoca uwucanga n'intuze n'umuguruka w'uburo, urabyumva? Azapfa guruka. Uca uwusya, hanyuma uze uhengere harya ubonye indege iriko irahinda mu kirere, uca ushira ngaha uti azoca iyo ndege izogarukira, nawe niyo azogarukira adatembanwe n'uruzi, azoca apfa aguruka. Uze ucanye n'umuguruka w'uburo, urabyumva? Yego ndabyumva. Zana rero amafaranga. Imwe. Oya we ko yaretse yantabaye n'ukuri kwa Mungu. Reka nihe dukeye. Haba ni hamwe bido. Hamwe bido n'abatwe. Warangendanye wa mugo gabundi nuko wapfuma ndese cyangwa mpfuma ndagusesa ngura ngapfuma abanikaho uza kunyara amazi ngo ndakomera amenyo. Aya mazi wowe uraze yavuye akiganzo kawe imvura ni gwawe ni wigaba naretse iwanje genda ureke iwawe rero. Mpa amahoro ku mazi gusa. Mpa amahoro niko ndagusaba. Mpa amahoro ipu hewe uzopfa wihambe. Ipu nawe uzopfa wihambe. Uzopfa wihambe. Bira mu rugo. Ubwo burozi witwajesha. Hewe uzoguhumira urakaroga biwawe nawe. Vayo. Vayo nawe. Vayo. Vayo nawe. Jackie. Iminsi nama ndakubuza kuza gukina n'uwo mwansi wawe wamugesa. Ninde yagutuma? Ca ubunyene. Urabyumva? Ubunyene, muhira. Ubunyene. Ndakubonera. Urashobora gukina n'umwana w'umwasi, urabara tuyagana nyina canke ngo dutwenge. Tu. Ubunyene muhira. Uzosubira. Hema. Ujye ubona nzigoga mawe. Ngo ni mugenzanje. Yego. Arambangamiye n'ukuri. None ga mwananje ku gahinga ko agenda aranyananyana kabonge kubwo none kuramubeshye. Hajye ubona nyegimba. Nta kindi anyegimba katari nzigo. Ibaza kugira bafatana ya nzira yahora ica hajya mu kigo. Aho. Barazibiye barasakira. Nukuri kwa mu. Arankwiza agahinga ngo ndi umurozi, ngo ndi umwicanyi. Ngira ngo ntama batankorera amawe. Je nabuze uko ndabifata nukuri. None wifate gute? Mwananje n'igihe wagenda narakubariye kandi kuri ubu waravyibagiye. Narakubariye nti uza kuba mu Burundi agira amaso ntagira amatwi, nawe uzomwihoza. Ugerageze kuza uramwihanganira kandi umwima ururimi. Oyo ntaba narumwima, tuba tumaze kugwana. Ntiwumva? Canke muri twebwe babiri haba habuze umuntu amaze kuja munsi yaryo. Mukama ndagusabye mwananje, jewe nkazokumva wihaye ibara ku mutumba abarundi bitwengera, jewe n'ukuri nzoguha igihano. Ndakubari. Arandondera nta kintu na kimwe atanigenza ko jewe sindavyumva ikintu andondera ko jewe sindakizi. Winumire. None ga ye. Mukeba w'umuntu niko vyama vyabaye. Urabona umuntu mubana mushwanye none kugira ngo camwankana. Birahera mugasubira mugakundana. Oya ndavye urukundo twari dukundanye ubwa mbere. Oya nukuri karagasema nyene je ndabona tuzorinda ntihaza adapfuye. Ntihaza buri kintu jewe kiba hajya mu rugo ngira nagasema. Atisema aransema. Iyo. Oya hote tuje mu nzu. Ndabe ko hari akajumpu kaba kari mu nkono. Ntitwaguma tuyagiraho imbere y'umuryango we mwananje urambariye. Ntaco ndakubariye. Urambariye n'ukuri. Inyana y'imbwa aho ntobangiye nukuri jiwe ngaha nkabona hatambutse aze apfe yangara apfe aguruka nk'umuyaga ndamuhushe kanako bantuze ugume ngaha akarenga ngaha aze arenganwe n'irirenga. Hewe. Hewe. Sa. Ha. Erega iyo nzu yakuguyeko. Wibagiye ivyo twavuganye. Yego nayisanzwe nzi ko tuja gukora. Urabona ko je kumvise isuka ntuyiwe. Je nza kubagara bijya biharage ndabimarira. Nawe ucuza kubura urabagara rya myumbati. None iyo niyo bagara rya myumbati none hari ingorane. Oya no kurehera birateye isoni. Oya ntaco turapfa kugira. Oya tugabuye uko nyene. Tugende ndazi ko uno munsi tuhamaraka. Mukama w'ikigo. Barangadiye bagiye bandonka. Wakivago ndwe ntukoze kwiminu. Kubarira. Jewe mpamahera nisambire. Ibi bishaka ikibi ibi bimbona ha. Mbega ye. Jewe nje napfa. Nje naronka urupfu. Nabona kagende. Urupfu nogwi wanje. Yo. Ibi bintu nibikiga mpuze. Bara reka ntiwegere cangaha wakivago. None nce hehe. Cangaha wa. Mbega wewe tugende. Oya. None uko mbubiceko. Oya ngo tugende. Je ndabona ko umuntu araturonka. Aka nakamara amaze ahubwo. Turonka. Oya ntegerezwa kubirageza ndabe uko bigenda. Mwebwe. Yemwe mwene wacu. Yewe. Mwene wacu. Ha. Ko atanyitavye. Wa wundi n'ukuri yampaye umuti wo. Baratekeye. Ubu ngiye kuhiganzira rero twe n'umugore wanje kandi umugore yampanuye vyo. Ha. Ubu yashaka kunyitanga. Nukuri naramwitanze. Ngiye nshimye kizima bwomotse buragapfa bwangara buze butwagwe n'umuyaga. Jewe nukuri ndagusabye aha ndapfuye nukuri ndapfuye gose ibintu mbonye mu rugi wanje mu bikingi vy'irembo nahasanze ibintu bidashoboka imiti bandagaje ibi uri bihembe jewe sinzi ivyari ivyo none nanje ngo mundabire munsuzumire jewe napfu nukuri aha ndiko ndaguguma aha ndabona ko ngomba mfe. Ubwo ntuvukana n'umugabo araho yigeze kuza ngaho iwanje. Yego. Niwe tuvugananye. Ndabona ko kumenga mugomba gusa. Umugabo bita baryana. Akagabo kagufiya nikajya ndamubona. Oya hewe bijya ntibigutera ubwoba. Hajya je kwabaye uruhendo ngo niciye amafaranga. Nta na kimwe ntaco uzoba. Niwe wabigize rero. Yego vraiment. Ntugire ubwoba ndakuremesheje. Niwe yagomba kunyicira. Ntugire ubwoba ndabukeyi. Nta na kimwe. Yego vraiment. Urakoze nukuri aha narinzi ko mfuye. Ntugire ubwoba nabuhoro je nashatse kwirira udufaranga turaha. Mbe ndakwica ndaguhora iki. Genda ureme. Mbere sinigwa ndavugana menshi reka mbandanye murakoze cyane. Muga ibyo byose barukwiye kuzonsororera asha. Ujya mwene wanyu. Ubundi bwo sinari natekeye mugabo ntacyo tuzobonanira hariya. Ntacyo turaza guhura saa ingini nta na kimwe. Aho urakoze. Hewe ibi rero ndakubwiye duce tuza twabiterera haruguru mu gahawa kugira dusezera agahawa nako ko bazogaruka kukaha ipfu kuri bakagaruka nda sha muhinga hingurwa n'uwundi basi aha twarafashe umuhinga hingurwa n'uwundi jewe ndavyiyemeje rero bwa bundi wa muntu niwe nashe kangata kose kunkumure ndakunkumura kugira ngo ivyo binage ivyume kandi uzogaruka kubivyura muri aka gahawa nyene. Tugende tunyaruke turabe ko erega twaje hakeye. Hakeye ntore kumenga urafise abo watumye ngaha kuza gukora. Nibiki kukanguka? Ibi bintu muriko muragira nibiki? Oya, reka. Eh? Reka. Kukanguka nibiki? Ndavyumva. Kukanguka nibiki? Noreka. Mbega none Igikonkano watanze canke? Mbega none umugore asigaye ahagarara kw'itongo umugabo amufise bisa? Burya Oya, ewe. have misa nigire. Wewe waje ngaha. Vyatwana wewe. Waje kunkorera gute ngaha? Misa nirengane. Aha none nani ko ndahakora. None ko hari hasi. Naguhaye angahe? Hari hasi vyo. Hari hasi vyo, nube narimye wariko urankangariza, jene nagutumye kunkangariza. Jewe ibi nivyo mba nanka nukuri kose. Ngo twigire. Mwene ibi inye Erega warapfuye wishinze ugenda, wishinze yewe. mu kugwawe Yewe. aza guta mu rudubi. Erega baraguhenze. Mbesa. Baraguhenze sho. Bamuhenda we ntibarakorewe wamwibereyeko. Ingo dukore ico utazi. Ababisiko. Mwagukigwe. Bagukigwe, wewe wari warondeye kwagukigwa karagucuye. Sakamara. Oya, nukuri. Ubu rero yarasanzwe aziye ngo kabaye none hera. Ivyo ni ivyiwe. Bikangaze neza tuje tuhatera. Ariko ye jewe narihenze kugira ngende gusesagura amafaranga yanje, itunga ryanje, ngo ngiye ku mufumu ngo kuraguriza mwene wacu ndamurogesha. Ni iki? Ari ubujuju gusa. None ubu nsigaye nkenye, sinkimesa, nta n'umunyu nkirya. Yemwe, ubwo bujuju nagize, oya. None ngivyo mumubibona gute? Wewe wariko uraduhanura, uriko uraduhanura. Muramaramaje, muramaramaje. Turakumvirije. Nene muhane yambo. Noneho duhiriwe kubera ukiriho. Yego. Kuduhiriwe kubera Cyane gose, ahubwo Imana Urabona yaradufashije. twaracanyemo. Yego. Jewe nukuri sinovuga ngo murumviriza. Ime bimaramaje. Yewe, sinovuga ngo murumunanje ngo niwe yabaye mubi, na wenyene ntiyombesha nabaye mubi, mugabo abagore bacu mugabo. nibo Urabivugisha bashatse ukuri. Kuva ubu mutoyi iki, mutoyi iki, kinyemerere, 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 kinyemerere. Twemereye Yego, ko yego. tuzosubira gukundana. Tuzosubira gukundana Nta si kera. mbere. Tuzosubira gukundana Twose ubu nyene. rimwe. Ariko rero nukuri Indahiro ntarengwa. Yego, tuze Yego. turigendere. Burya mutama, nasanze ko nukuri ingo zirazana. Urabibonye, murabibonye.